Darlleniad o Rufeiniau. Dyn ni ddim yn byw ar hunan, nac yn marw ei hunan. Wrth fyw ac wrth farw, dyn yn eisiau bod yn ffyddlon i'r arglwydd. Pobl Duw ydyn ni tra byddwn ni byw a phan fyddwn ni farw. Dyna pam gwaith y Mesaia farw a dod yn ôl yn fyw, i fod yn arglwydd ar y rai sydd wedi marw a rai sydd dal yn fyw. O arglwydd, fy'n honnill pob peth da, caniata i ni dy weision gostyngiedig, trwy dy ysbrydoliaeth, feddwl y pethau sy'n dda, a thrwy dy yweiniad trigarog cyflawn i'r pethau hynny, trwy Iesu Grist ein harglwydd sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi yn un dod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. O Dduw, a ddeparais di rai sy'n dygaru bethau deonus uwchlaw deall dyn, tywallt yn ein calonau'r fath gariad atat, fel y bw i ni, gan dygaru uwchlaw pob dim, allu mwynhau dy addewidion, sy'n fwy ragorol na dim a gallwn ni ei ddeisif, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O Dduw ein tad, yr wyt ti'n ein harwain ni ar hyd llwybrau cyfarwydd ac angyfarwydd. Disg dy eglwys yn ein esgobaeth tiddewi, e fyw newyddion da i roddwydd i ni yn Iesu Grist ein harglwydd a'n gwiredwr. Gwna ni'n oleuni yn dy fyd di ac a gyfoga ni i fod yn partneriaid yn dy genhedlaeth di, fel y bydd eraill yn dod o hyd i'r ffordd at y ti. Amen. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddio dy enw, deleg dy deyrnas, gwynela dy ewyllus ar y ddaiar fel yn y nef. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, y maddau i ni ein tryseddau, fel yr un ni wedi maddau i rai o dryseddodd yn ein herbyn. Y ffaid yn dwy'n ni brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg. Oherwydd aedd o ti yw'r deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant am byth. Amen.